Республикӑра наркотиксемпе кӗрешес енӗпе кунсерен тӗрлӗ мероприяти ирттереҫҫӗ. Вӗсен витӗмӗ пур. Наркӑмӑш хутӑшӗсене пула вилнисен шучӗ чакнӑ. Пӗлтӗр Чӑваш Енре ҫакӑн пек пӗр тӗслӗх ҫеҫ пулнӑ. Раҫҫейре вара ҫулсерен 100 000 яхӑн ҫын хӑрушӑ сӗремене лекет. Республикӑра наркотиксемпе кӗрешес енӗпе тӗрлӗ мероприяти ирттереҫҫӗ. Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлӳ паракан учрежденисенче наркотик хутӑшӗсемпе айкашакансене пуҫран шӑлмаҫҫӗ. Профилактика тунӑ вӑхӑтра педагогсемпе, ачасемпе, ашшӗ-амӑшӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак енпе 65 000 яхӑн ҫынна явӑҫтарнӑ. Кӑҫал тепӗр ҫӗнӗлӗх. Наркӑмӑш хутӑшӗсен сиенӗсем пирки Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем те вӗренекенсемпе калаҫаҫҫӗ. Ҫул ҫитменнисемпе ӗҫлекен комисси членӗсем те кунсерен профилактика ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Вӗренӳ учрежденийӗсенче ҫамрӑксене активлӑ пурнӑҫа хӑнӑхтарма тӗрлӗ кружоксемпе секцисем уҫнӑ. Ҫуллахи вӑхӑтра та ачасене ахаль лартмаҫҫӗ, шкул ӗҫне явӑҫтараҫҫӗ. Ҫамрӑксен пуҫарулӑх центрӗнче тӑлӑх ачасене пулӑшас тӗлӗшпе те нумай ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен кӑткӑс ыйтӑвӗсене пӑхса тухса йывӑрлӑхран тухма пулӑшаҫҫӗ. Нумаях пулмасть аслӑ тата вӑтам пӗлӳ паракан учрежденисенче студентсем хушшинче тест тӗрӗслевӗсем ирттернӗ. Наркӑмӑш витӗмне лекме пултарнисен сӑлтавӗсем 80-90 процента яхӑн пурнӑҫри йывӑрлӑхсемпе ҫыхӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова.